សួស្តីអ្នកទាំងអស់គ្នាថ្ងៃនេះខ្ញុំចង់ចែករំលែកទាក់ទងទៅនឹងការប្រើប្រាស់ Google Form តើ Google Form នឹងជាអ្វីហើយយើងប្រើវាដើម្បីអ្វីអញ្ចឹងសូមអ្នកទាំងអស់គ្នាតាមដានវីដេអូនេះទាំងអស់គ្នាពីរបៀបការប្រើប្រាស់ Google Form ដើម្បីសិក្សាអំពីការប្រើប្រាស់ Google Form យើងត្រូវដឹងតើ Google Form នឹងយើងប្រើក្នុងគោលបំណងអ្វីអញ្ចឹងនេះជាគោលបំណងត្រួសត្រាសដែលខ្ញុំនឹងរៀបរាប់ប្រាប់ទី1គឺយើងប្រើ Google Form ដើម្បី design ឬក៏យើងធ្វើសំណួរនៅក្នុង online យើងអាចប្រើ Google Form ដើម្បីធ្វើសំណួរបន្ទុកប្រចាំខែឬក៏សំណួរដែលយើងចង់ឲ្យសិស្សធ្វើហ្នឹងគឺយើងអាចធ្វើវាហើយយើងដាក់នៅក្នុងទម្រង់ Google Form បានហើយទម្រង់ Google Form នឹងទៀតសោតក៏យើងអាចប្រើវាដើម្បី design សំណួរទាក់ទងទៅនឹង survey យើងចង់រៀបចំមតិស្ទាបស្ទង់ជាលក្ខណៈ online យើងអាចធ្វើនៅក្នុង Google Form បានដែរអញ្ចឹងសូមតាមដានពីរបៀបធ្វើសំណួរនៅក្នុង Google Form ហើយនិងរបៀបប្រើប្រាស់ទាំងអស់គ្នាដំបូងយើងចូលទៅក្នុង browser យើងគឺនេះអាចចូល Firefox ក៏បាន Google Chrome នេះក៏បានអញ្ចឹងយើងចូលមកគឺវានឹងចេញផ្ទាំងបែបនេះបន្ទាប់មកទៀតយើងនឹងវាយយកចូល Gmail របស់យើង www.gmail.com នេះគឺជាវិធីសាស្ត្រមួយក្នុងការបើកទម្រង់ Google Form ហើយវានៅមានវិធីសាស្ត្រផ្សេងទៀតដើម្បីចូលធ្វើទម្រង់ Google Form ហ្នឹងប៉ុន្តែវីដេអូនេះយើងនឹងសិក្សាអំពីវិធីសាស្ត្រទី1នៅក្នុងការប្រើប្រាស់ Google Form អញ្ចឹងដូចយើងដឹងហើយយើងវាយ email យើងមក www.gmail.com ចុច enter បន្ទាប់ទៀតនេះគឺជា email របស់យើងនៅក្នុង inbox ដែលជាព័ត៌មានដែលគេផ្ញើមកចូលនៅក្នុង email របស់យើងដើម្បីបើកសំណួរធ្វើ Google Form បានយើងត្រូវចូលនឹងចំណុចនេះដែលមានសញ្ញាចុច3ជួរហ្នឹងគឺយើងបើកវាមកបន្ទាប់មកទៀតវានឹង load កូនផ្ទាំង window នេះឲ្យយើងចូលផ្ទាំង drive នេះមកដែលមានរូបជាសញ្ញាត្រីកោណមានពណ៌បៃតងពណ៌លឿងនិងពណ៌ខៀវហ្នឹងយើងចុចលើវាមកសូមរងចាំមួយផ្លែដោយសារអ៊ីនធឺណិតយឺតអញ្ចឹងនៅក្នុង Drive នេះគឺជាកន្លែងផ្ទុកឯកសារដែលយើងផ្ញើចូលក្នុង email ហ្នឹងគឺយើងអាចទុកឯកសារណាមួយដែលយើងចង់ទុកនៅក្នុង Google Drive ហ្នឹងហើយអ្វីដែលងាយស្រួលគឺយើងអាច save ឬក៏យើងអាចធ្វើឯកសារយើងនៅក្នុង online បានតាមរយៈ Google Drive នេះផងដែរហើយនេះជាឯកសាររបស់ខ្ញុំដែលខ្ញុំបាន store ទុកនៅក្នុង Drive ហ្នឹងហើយយើងអាចបើកបានគ្រប់ពេលវេលាឲ្យតែមាន internet ហើយយើងមិនចាំបាច់ត្រូវការ save ទេនៅពេលដែលយើងធ្វើឯកសារហ្នឹងគឺវា save ដោយស្វ័យប្រវត្តិឲ្យឥឡូវយើងវិលត្រឡប់មករក topic យើងវិញគឺយើងបើកទម្រង់ Google Form អញ្ចឹងដើម្បីបើកបានគឺយើងមើលកន្លែងនេះគឺ My Drive យើងឃើញមានសញ្ញារូបត្រីកោណតូចមួយឬក៏សញ្ញាព្រួញចុះក្រោមយើង click លើវាមកអញ្ចឹងវាបោះផ្ទាំងបែបនេះឲ្យវាមាន New Folder Upload Files Upload Folder មាន Google Docs Google Sheets Google Slides ហើយនឹងមានពាក្យ More អញ្ចឹងក្នុងនេះគឺយើងអត់ទាន់ឃើញ Google Form ទេអញ្ចឹងយើងចុចលើពាក្យ More មកយើងគាត់ដាក់លើវាមកគឺវាបោះផ្ទាំងមួយទៀតឲ្យគឺយើងមើលមកលើគេគឺអ្វី Google Forms អញ្ចឹងនេះហើយគឺអ្វីដែលយើងចង់ប្រើប្រាស់ថ្ងៃហ្នឹងវាមានពណ៌ស្វាយហើយសរសេរថា Google Forms អញ្ចឹងអ្នកទាំងអស់គ្នាអាចចុចលើពាក្យហ្នឹងមកដើម្បីបើកទម្រង់នឹងប្រើប្រាស់នេះគឺជាទម្រង់ Google Form នៅពេលដែលយើងចុចបើករួចទៅហើយអញ្ចឹងកន្លែងនេះគេដាក់ថា Untitled Form បានន័យថាទម្រង់ហ្នឹងគឺយើងអត់ទាន់ដាក់ចំណងជើងឯងកន្លែងនេះគឺយើងត្រូវដាក់ចំណងជើងនេះគឺជាសំណួរកន្លែងដែលយើងបង្កើតសំណួរដែលយើងចង់ឲ្យសិស្សធ្វើហ្នឹងឥឡូវយើងមកសិក្សាពីកន្លែង questions ឬក៏កន្លែងទម្រង់សំណួរហ្នឹងកន្លែងនេះគឺជាឈ្មោះឯកសារដែលយើងចង់ដាក់ថាតើឈ្មោះឯកសារហ្នឹងជាឈ្មោះអ្វីឥឡូវយើងដាក់ថាប្រឡងប្រចាំខែប្រឡងប្រចាំខែមិថុនា
chẳng đi cứ chỉ chừng nồng chương ai cả xa dương nè tao nói mớ dương một đặng cái nắng to mà tiết là bây giờ dương click lên đi có việc màu đài rồi cứ chừng nồng chứ dương ai cả xe cái này đi có bán hay dương tao click cái này đi chừng nồng chương nó cứ việc rút châu cái này nó auto cái thì dương tao xe chừng nồng chương hái cứ dương khơi nè và lọt tao mua bị cầm nắng kia đặng thá form description cái này nó cứ dương ai cho xe rip rộp ông pi cô bầm nong ai cả xa dương ta ai cả xa dương nướng trong ai cũng rất thua vậy dương ai cho xe chia instructions chuyện ca nam nóm như ca bà lón chỉ cho bạn này ca bà lón thật tìm mũi dương mình thật bà tù được sáp thì bây dương mình thật lưu cho lòng khá cứ dương ai đặt bàn giống cứ ở lối dương sổ xe hình tích máu ôn ôn mình trâu pra tu sap nong pel prolong ni cư chia block ti 1 đai jeung thau đak samnu ke đak tha untitled question jeung kalai nang cư jeung đak samnu jeung knong ka prolong jeung thau mien chmuoh mun jeung jeung mien chmuoh mien phet mien thana jeung jeung aich đak chmuoh ban jeung đak chmuoh mao chmuoh dương ai cho xe chỉ pizza ăn lễ có bán khmai có bán rồi dùng ra pizza khmai cho chmuoh chân nó pe để dương đại chmuoh hài dương trong ai lột chân chầm lại bỏ ọp mũi đồng mày lại cọt sợi xe cứ nó lại nè chân dương mọc sợi lệch cái này cái lành xây nhà nắng pe để dương sợi xe háo ấy nè cứ dương mọc chờ rơ cái này nắng chờ rơ cái này nắng cứ dương chân lưu xây nhà tuôn cho cầm nắng máu và tao mà tên đi chia prophet chậm lái để dưỡng trong ngoài tránh nó cầm sầm nù chẳng là lâu giữa bờ sân chỉ dưỡng vô nè vô chỉ prophet chậm lái khay để ai cọt sợi xe pi rư có bài pia cứ dưỡng vô lờ kê cứ short answer chẳng dưỡng vô lờ kê thì đặt thái short answer chẳng short answer nó cứ trong ngoài cọt sợi xe chậm lái cầm sầm nù năng chẳng đời sao cọt thở ca vay chứ mà mình chẳng chẳng dưỡng thở vô short answer chẳng dừng click lưu về máu về để click hay về đường tranh bạn này chẳng nó về để cồn sợ thối còn đang ai về trong một cốt nâu kháng cái lại nhị bạn về để dừng dùng short answer nữa chẳng nắng bẩn nắng và to mà tiệt dưỡng thở bậc cao tiếng năng mũi tiệt đầm bay dưỡng bậc cao sầm mũi tỷ pì rư gọi dưỡng bằng cao chưa paid cái lại để cọt thở đặt paid mà cọt chẳng về để dừng trong bằng cao trong bằng cao cái lại về sầm mũi tiệt cứ dương mà mới cái này nè rất khi ông nâng tuổi vô lại tổng nghe tại tôi nâng cái này nâng mình tích thì muối cứ kê miên sẽ nhả bộ về để dùng đạn mouse cursor lâu về tới cứ về tranh pì pì cứ cái đạn thá add question nâng cứ trong màn này thá bần time sầm nùa dương bằng cá trang nâng mũi tiết đầm bấy vấy sầm nùa thầm mày nói dương cho lơ sẽ nhả bộ nâng máu cái nhé cái này tôi nói cười nhé chẳng vì tranh tiếng một tiết đầm bay ở dưới quay sầm núa mùi tiệt chẳng dương ai đặt phết chẳng đôi khi nếp phết bà dương trong ai cót sọ xề dương thầu dốt short answer đôi khi nếp quân ta để sao phết nên để bí tế cứ dương mình trong mạch đặt short answer ai cót sọ xề dương đại cót trở rờ huỳnh cứ pro rưu của sợi chẳng đầm bay đại cọt chờ rơi pro rưu sợi ta dân châu lại ná cứ dương mà mới chua tí bay chua tí bay cái lại ní ban này thay dương ta chồng lá chia multiple choice chia multiple choice ai cọt rơi choice thì mũi rưu của choice thì pì chồng lại thì mũi rưu của thì pì cái lại ní có chia multiple choice đôi khi nữa đá còn tay về tranh chia nè lẽ cái nào và op trúng hai ao dương check nằm nên học này ai vô ẩm vùng bồ này có bán ai vô ẩm ọp này có bán cứ vì tranh chứ chấm lái cái hỗ trợ đôi khi này ở lâu đồng bày nghề số dương vô ở lờ sẵn 200 xâm lục xe tiết dương xa vô ở cầu chẳng nó phải là dương vô ở lỡ vì tranh bạc điểm vùng mô song song khang chẳng cái đặt option tìm mùi chấm lái tìm mùi chẳng dương đặt pro to mà tiết này dương click máu vì đặt bắt to ao dưỡng hay dương mạch quality về thế nhưng đặt sợi chẳng là khẳng cọp này cứ dương ai tục của bán dương ai lúc của bà chẳng là lỗi dương tục của mọi sự mạng chẳng đó đá đâm bay bằng cách càng đi mùi tiết dương cho sở nhà bầu khẳng lời kỳ năng add question
cái này cứ dương ảnh đặt thân á tì chắc đời xa nâu xa là dương riêng bởi riêng chẳng thân á cứ dương ảnh đặt thân á tí dương ảnh cót bồng bình cái này cứ dương ảnh đặt ảnh cót xa xe đôi chữ buộc bán thà cót đặt thân á tì đọc ấy tì đọc bì ấy nâng cơ bản này bản tác bởi xanh chỉ dương thôi luôn ấy thì họ thay dương bởi riêng bản thân á tì đọc bì A, B, C, D ở chẳng chọc chẳng dương ảnh đặt lệch máu đập bị A bị B chứng A tiền máu đập bị C rưu của dương bảo mạng thân ác cư dương đặng tam để dương chùa chật tử cư dương đặng khẳng cao này đôi khi này lại nắng chứng là lời dương mình bán vô khẳng option thì bố này tới dương lục lại nhà khoai này khi rưu mù cho mắt tục tiệm bày bàn hơi nhưng chẳng bây giờ dương đặng bạp nắng côn sơ quạt nắng check vùng bùn khẳng chuyên lệ năng và có thử riêng thân nạn nạn chẳng nộp bê đầy dưỡng đạo thân nạn tì hái ở hái chẳng đau vẹn và cáp xâm nụ chẳng dương cho xe nhạc bộ đó đá làm bay bằng cáp tiền mũi vây xâm nụ ok chẳng ni cư chia tiền đừng xâm rạp ở dưỡng vây xâm nụ hay lâu dưỡng vây xâm nụ tìm vui máu bộ tiêu thà dưỡng xa xe thà tá bộ tê cắm cụ chế miến tây đấy quần màn mát cà rề đã sử dụng chân sử dụng dân hai ấy là lấy dân một đặt trầm lại chân đi option thì mỗi cứ vì ao dùng sạp anh nhé khi option thì mỗi ao dùng sạp ấy chân dân click lưu viên máu hai nè chẳng đi cứ chia cả lại để dùng xây chậm lái hai cái lại xây chậm lái nó nè viên miền vùng mua dòng hàng à lão dùng đô ở nằng dùng trong đô ở nằng á dùng trong đô ở nằng thà ta dùng cụ đặt một ép xây đặt ọp buồn trùng bình chẳng dùng cho cái lại nè cái lại này dùng trong đô một á chẳng dùng chạy lưu viên máu dùng vô nè check boxes đà miền và ọp buồn trùng hái dùng miền xây nhà ai cũng sẽ check xây nhà nằng chẳng dùng chạy lưu nằng máu nè cái nhớ khi nãy tôi nói ngày cười nhé việc tranh và học cái này hai bên này còn sẽ chờ đợi chậm lái cứ con check tới cứ bàn cứ coi con phải check tới cứ hai bạn tả lỡ dương đã chậm lái thì mùi máu nhưng đã mà rối pet sập muối pet sập pí sôn lỡ dương đã chậm lái máu dương đạn chậm lại khó sân máu dương đạn thật lên có bát dương đạn mát cà rễ của bạn này nói dương đạn thật lấy được cũng hỏi dũ tốt tỏ toàn chân đi chưa chậm lại bỏ dương chân không chậm lại từng ổn nắng cư miên chậm lại mùi trầu dương tơ bất tỏ xâm nụ tí bí dương chơi xây nhạc bộ đồ đá đồng bày add question đồng bày bằng thang xâm nụ số nội tiếp bí dân ai xua bàn thà tá tuần lê mê cúng hổ cắt rô tê nà khla những đi kia chỉ nụ tỷ bí hay là lúc đầu bên đã chậm lại hay chậm lại dương trong vô bộ ọp đó đá cứ dương cho đô cái này nấy đưa sang bị chuộng vùng mùi bị lờ máu cho tới cứ bị chơi nhảy nhưng đã chấn Campuchia America Canada. Thì hai dân đặt và tế mũi để tế lệ mình có những hầu cắt đã chỉ chậm lại trâu chắc ai cũng xa rỡ. Ok, chắc cũng nên chậm lại bay đi khả nề. Hãy lâu dân bình thai mũi xin nụ tiệt chắc chừng chơi xa nhà bộ đọt đá. Xin nụ tiệt bấy xin nụ tiệt bấy cư dân ở xua thà tá Campuchia miến phần màn khát cỏng
nhà xuống chấm lái chẳng dừng trong bàn và áp dừng đồ lại nỉ vô và áp chẳng chấm lái thì mỗi cứ mà phải bấy dừng giờ đạn móng phải bấy phải bốn mà phải prang mà phải prang khai cầm chẳng ca thơ sầm nu rồi ca quê chấm lái cứ bàn chọc sập group tầng hai chẳng bận nè tầng học niên miền sầm nu rồi cứ chấm lái chờ ăn tầm một tiết cứ dừng ái dương ai chạy lại sinh nhạc bộ này đồng bấy bằng cách xâm nguồn thầm hai bàn. Nhân chung hiện bằng tốt cứ dương trấu bằng cách với ai tâu chia tùm rung tài tùm rung quiz để dương trong ai còn sát phơ. Nhân đồng bấy bằng cách ai tùm rung tài bán cứ dương chỗ lại nế chỗ lại sinh nhạc sư nữa. Dương chỗ chạy lại năng máu và tôi mới tiếp về đạo bay tiền này. Nhân nhóm năng bình dụng là tầng ngọc này thì mũi general hai cái nông general nông đá về miền này một người về tràn tiền thì mỗi cứ cái đặt thà collect email addresses cái này bà sân chỉ dùng trong yok email bà này thà dùng trong cái một email bị xá nè nó về đại con sao dùng chỗ thuốc thử ở con đại email con chẳng dùng cho lại năng còn tay đầm bay cái mọi cục bà dùng bạn dù tê lại năng không thì pi limit to one response cái năng cứ trong ở con sơ nâng sign in nâng bà này ta về để quạt trách lơ tầm rung tay nâng tớ quạt thở cao vay email quạt bà châu lần chân thuổi quạt smok smang của bạn này khác gọt miền email xa hiện tối chứ được tìm bờ tìm bày để dừng tớ hay tì đọc bí nâng nẹ khá nâng gọt miền email là chứng là mấy cầm ngoài của bạn bạn dù ở tệ cái này nì cứ dừng trong ai xa hiện rưu của nẹ châu thơ tầm rung khuyến nâng ạ về để quạt châu thơ hai quạt ai cái chậm lại cất hái cất đặt sna chun dương một dàn tiền chẳng dương thích lại năng máu bà sân chỉ trong ở cất edit chậm lại cất rư của cái chậm lại cất mà đồng tiền chẳng dương ló bạch đặt tế hai cái này cứ ở vậy để dương thầu đặt see summary charts and text responses cái này năng cứ dương mơ phần tụ rư có tân lần này đại nhẹ trôi thừa nước ta bằng màn phía rối để thừa trâu ta nhạc trở lại khóa miên của màn chẳng dừng check lại năng lực đâm bây dừng mơ tên ở này tiếng ở năng chẳng thì chết nhiều năng pháp thả ta nó phải để con sở thừa hỏi vì lột bạp ná hay tranh mạch chẳng thì chết nhiều năng pháp để con ta nó phải để sở thừa hỏi dừng tôi mơ chẳng lại sở lại nà hay tên ở này nâng khơi rồi biệt mạch toàn chẳng dừng check lên năng máu à nâng cái lại general chẳng cái lại một tiết cứ presentation chẳng presentation nâng cứ bằng đây tha bê để con sở thừa lùng hạt năng cho phải dừng trong ngôi lột sở ở quầy tập quạt chẳng dừng ai đã tha ở cuốn cồn nâng sùng nang lò lấy sợi dương đã này hiện trong đại đặt tơ sợi dương nhà so nâng đại chỉ sai các bạn này ở dương đằng line presentation nâng và to một tiệt này chia cả line này sầm khăn quizzes bạn này tha bà sân thì dương ngọn trách cả line nâng chẳng tay dương nâng có cồn sẽ cho thuật bạn này từ về mình men chưa tầm rung tay được của ca và lò nghề chẳng dương trách cả line quizzes nâng máu nè chắc nó phải để dùng cho quiz năng hái về tranh nhỉ bịa mũi hay là miền sài nhà vùng mù ở toàn bạc nắng cứ cái đặt tham make this a quiz chẳng thấu thua ở phía tao chưa tầm rộng tẻ chẳng dùng cho bạc về máu nè phải để dùng cho bạc hay nè viên đừng tranh bẹp nặng cái nhỉ phải để dùng bắt bên đây ta sợ toàn thua ba này chẳng dùng cho bạc tranh bạc hay về tranh máu quiz options chẳng cái này cứ release grade bạn này thang p đại dương trong ai khơi phần tụ bỏ sạch thì mũi cái đặt thang immediately after each submission chẳng là p đại con sạch rưu cổ nhạc đại châu thơ tài dương nâng hà rùi hái vì tranh phần tụ ai sạch mơ phliêm phliêm tại mặt đòn chẳng dương tranh cái lại năng phần tác bà dương ở trong tranh ai phliêm phliêm dương châu lại thì bí cứ letter after menu review nó p bà tỏa bí dương bạc email bà mô lá dương ai châu the review bàn mở làm vinh bàn tới mạch khóa lấy dùng dùa lờ một tiết respondents can see bà này tha dùng trong ai sơ hướng ấy, rưu của nẹ chô thua tùm rung tài năng hay ai gọt khơi nhạc là tí mũi cái đạn missed questions trong ai con sơ khơi tạch chậm lại để gọt thua khóa rưu của gọt thua rung lồn ủa tiêu hóa tha bà xanh cho gọt rung lồn xa nụ nằm mỗi cư vì lột xa nhà khoai bà này ta khóc tí bí cứ correct the answers
Tí bí bà này thà nó bê đại con sơ thư xâm nụ trâu vì lột xây nhà check out bộ bài tông và chạy thác trong lại trong trâu. Tí bấy point of values bình tụ dường trong ngoài khơi lấy bình tụ dường cho lưu nâng tượng ọc và dường đó bà này thà sơ thư hết ảnh bằng thư bàn bình tụ bình mạng này chẳng dường cho xây nhà thịt mát đồng bấy ở quạt khơi bình tụ trong cái cư dường cho save chẳng nè tượng ọc thấy complete ở sơ thư save bà dường ọc save bà này thà ca set bà dường tăng bà nó cứ xả xa bò ngay cứ ở cao tệ chẳng dừng chọn save máu này nó bây giờ dừng chọn save máu cứ vì ăn miên panh ăn miên ai khóc cứ vì ăn miên ai khóc này thì muốn bùng mán này bàn tay cái lại này khóc cứ này cái lại này bây giờ dừng chọn thầm đáp dừng thử đạp bẩn tụ sầm nụ thì mũi bẩn màn bẩn tụ sầm nụ thì pi bẩn màn bẩn tụ mình chẳng chẳng đâm bay đạp bẩn tụ bán này này dừng dừng chọn chọn chậm lại nám mũi rồi cứ chọn sầm nụ máu này chúng ta để dùng cho máu cứ vì lốt nè lấy dùng cho trong chậm lại máu kia chắc vì lốt là để màu này ban đây tham mấy vì ao dương đã phần tụ cầm nọ phần tụ nâng cầm nọ chậm lại trừ chắc nó để con sa hiện quạt cù khó ban đây tham việc cái đời xoay bờ quạt khó về để con sa cù chậm lại trừ cứ việc cái ao dương xoay bờ quạt dương mình chậm lại từng cùi cái để không có đại chắc dùng cho lơ bị ăn sơ khí dùng cho máu chắc cho hai vì lốt nè à cái này nè xây nhà bùn lần lượt một chục gram mỗi nước ngoài dùng đạm bẩn bình tụ chẳng dùng đạm mà tha bình tụ không dùng sầm nuôi mới dùng cho ngoài việc bẩm mán chẳng dùng đạm lâu thì đọc thật đọc bình tụ nữa chẳng cái lại nước sông bạch chẽ bà sân là dùng vay lấy khăm máy để chỉ ọt chèn thế của những vay ọt chèn đáy chẳng dùng vay chỉ lấy score mà đọc bình tụ cái nhé nó biết là dùng vay đọc bình tụ hái dân mà rơi chầm lại để trâu lấy chầm lại để trâu cứ chấm lại thì bảy dương chạch máu chứ nó bây để con sẽ thua quyền nắng bây để cọt rơi chấm lại nắng cư việc ca ở đập bẩn tụ thà chấm lại nắng trầm trầu bờ sân chỉ cọt rơi là lỡ ban đây thang khảo hỏi ok chứ nhà tặng áo hết thử trăm thà trâu rơi chấm lại trầm trầu ở cọt bờ sân chỉ dương rơi chấm lại khó con sẽ rơi chấm lại trâu cọt ở ban bẩn tụ ít phù dương cầm nót chấm lại trâu cho mà chấm lại xe này chẳng á chứ nhưng thử đăng chấm lại luôn anh thà chấm lại muốn ăn trâu chứ nhưng chạch cái chân máu tóm tới dùng trên biển đàn chạy đàn mà này chẳng sầm nuôi nắng cứ dừng mỡ này cứ dừng ban cầm nọ chậm lại rồi hãy cứ đắp bẩn tụ về để dừng cầm nọ hãy đắp bẩn tụ mạnh mấy dừng an toàn cầm nọ cứ vì chỉnh sồn à lỡ dừng ta cầm nọ chậm lại sầm nuôi thì pí dừng chạy lơ vía mà ăn sơ khí đắp bẩn tụ đắp toàn một tiết cứ dừng rơi chậm lại ta từ lên mấy con hầu cắt bạch tê nạc lại chẳng kì xua rô bạch tê mùi của cái đại châm lại tầm mùi anh ấy xảy dưỡng đá dưỡng anh Campuchia thay là và dưỡng tất cả năng xảy dưỡng này chẳng được ra nhầm chìa quay cho rán dưỡng đạn tầm mùi chẳng màu chắc kì miền Campuchia Campuchia đôi chìa dưới khó dưỡng ta sẽ ọc phong bóng phố nơi Campuchia, Amrit, Canada chẳng dưỡng vô Campuchia trâu trách biệt đàn tiếp bay ăn sơ khi phân tụ. Then choose the correct answer. Rồi chúng ta trông mà phải bấy phải buôn chứng chúng ta trông rồi. Hai trong bài chân tích. Bây giờ dường chơi chúng ta dường mình dùng có khởi như này. Vì đạn xây nhà rụt được chữ Antibot hay đạn Add Answer Feedback. Chứng cái lấy năng trong bài chân tha bà sân chỉ dường cho tới. Dường trong này Incorrect Answer bà sân chỉ còn sơ rơi chúng ta khó. Dường dường trong ở viên lột tranh Pháp còn sơ dường thay mách cứ dường dường ai đã bàn tiết lại năng. Chứng dường nào nó đã cho rốn sọc sơ đài. Cho rúm sao sđai anh ấy cứ chấm lại đã khóc bây để cô sẽ chờ khóc cứ bị tránh cho rúm sọc đài anh nói dương mà cầm nón cái lại chấm lại trâu mà đồng correct answers nhưng nằm á lo nè hay từ chức dân thừa quyền nâng hai dân từ mười tháng năm này lo nè hay từ top trong cõi cứ dừng save dân ca cầm nón chấm lại cứ rui rồi ở tàu hài cái nhé bây giờ dương cầm nọt hái cứ viền miền này viền miền tranh phần tụ ở dương một dương tranh lâu về tới miền đập phần tụ dù trong check cái tài dương miền cầm nọt qua sầm mùa nè đấy phù bây giờ tràn bích vần lại đó từng dương từng kế mình chẳng bằng vốn tóm tiếp này đập phần tụ tiền dương cầm nọt hai hai thì bay thì pí cơ cầm nọt hai chẳng ca đi giá như được ca riêng trong không tìm được google form hai tập hai rồi hai chẳng là lâu đầm bay ở dương hà tá về để cô sẽ cho tài năng thua ta bị chạy ruột điện mẹp ná chẳng chẳng dừng chỗ lại nè
cho lại group này những bước cái data preview và này ta dùng trong trách mới mới vì tranh cho program này nó phải để cùng sát vừa này mình chắc vì tranh bạn này cái nhé cái dùng đại chỉ buồn máu page page browser thằng nào ti cứ vì tranh tầm đồng bạn đang cười tầm tụ sát hai sai hai tiện đi nó phải để dùng thua dùng đủ hai ó dùng thử tái cho tiện submit và sân dân nhà tầng học nhà bao chỉ vì sạc máy về đặt đặt nào dương chân chân tới ban dương và chun chậm lại nâng tàu cù bình ok à lo dương cầm toàn châu thưa lo dương chân cái lại nâng sân chân phải là dương set này hai nè set là nâng hai ó dương mở bình tụ sập total points chân đời xa miền tây bay sầm nu hay dương đặng mà sầm nu nó bình tụ sập là bọt tay nâng cứ sầm sập lại nè chắc cô rất phơi ban để sầm sập tề ok à lo dương châu thưa tầng học này lơ sầm nu nâng á dương châu thưa tầng học này thà ta bây giờ dùng thừa khó vì lột trình mẹp ná, thừa trọng lột trình mẹp ná. Lâu như tầm bây giờ thừa bán cứ dùng chôn xây nhà phần này. Anh ấy xâm rạp tại dưỡng, dùng trình mẹp cáo đó, dùng trong chôn thừa kì mơ, chẳng dùng trình lại xây nhà phần này máu. Tỏ, chẳng dùng chung mùa, chẳng dùng vay chung mùa dùng tạng thà baby. Dùng tạng thà baby, thà chung mùa dùng baby chẳng hả? Pet dùng vô pro và dùng pro, sấy vô sấy. Bị dùng pro vô sấy là nâng thương mạch thế là nâng dùng tròn vô thế nào tránh dùng vô má lỡ dùng vô đập bị á thà dùng chữ sáy nè toàn tiếng dùng cho chải sầm nụ tránh dùng mờ sầm nụ ta phải cầm chiếc miếng tay bằng gang kề tránh chầm lại trâu cứ dùng vô lỡ dùng vô chầm lại trâu sần kề trâu ta từ lên mày cứ hô các bạn tên nà kha tránh lỡ dùng vô chầm lại khó hiện thư vô chầm lại khó nằm mày bây giờ dùng tròn khơi là tập hoàn mới bị chầm nằm nà lỡ dùng vô âm rịch xung nuôi trong cõi ta và tây cam bảo chế miên miên phần mạng khẹt còng à lối dương dương chậm lại trâu chứ trâu nhưng chính nó bây giờ dương rơi chậm lại hai dương thử chạy tiệm submit dương thử làm sao chạy tiệm submit bàn bàn chậm lại dương mà dương chắc lối dương chạy tiệm submit nhưng chính nó bây giờ dương chạy tiệm submit rưu của đặng sna rồi cho hai nè khi người nhầm thái cái lại này presentation khi bị dương đặng o cút nâng sầm nang là o khi việc tranh bàn nâng ấy bật tay bây giờ mặt đã có mặt ấy đang cứ việc tranh ấy thì chẳng cái này cứ cái đặt tham view score mơ bình tụ cái này nâng á chẳng bà sân chỉ còn sát thôi hai gặp trong khi mà tụ quất còn ai tranh mơ bàn này nhé chẳng bình tụ con này chung một baby nâng quật thôi ban mà thấy lơ sàng sập kinh sưu lên là ngọt nhé ở miền trăm bạch tùng quỳ bộ mùi vòn vọt chả lòng với hình vòn thái cái nhé xuống miền tên chẳng cứ bình tụ quát ban mà thấy lơ sàng sập hai bà tòa mà tiết con sức ai tổng mơ chẳng lại quát đại thừa trấu hai chẳng lại mùi nát đại quát thừa khọc nó dưng mơ một rào máu này chẳng lại thì mũi cứ quát thừa trấu cứ vì tranh sở nhà check bộ bạch tòa bằng tay chẳng lại thừa có vì tranh sở nhà khoánh bộ cả hòm cái nhé trong bộ miền sầm nụ chẳng vì tranh ao dương tầng hòm hai trong cái này à chẳng lại để trâu rùi cửa khóc đại dương đặng sầm nụ trong cái nước này dựng đạn là on nè về để quật vừa táo nó cứ bị chảnh chừng là on nè bậc khó mình bởi sao này dựng đạn chầm lại khó cứ bị chảnh xôm chia gì mà đòn tiền rồi gò châu rôm sọc dài cứ bị chảnh bạn đang đôi khné ok chẳng nấy cứ chia đặc biệt châu vừa tay hay nâng ca đi dài vì tầm rồng Google form tầm bài ở sát vừa bị chồng ngài chẳng cứ ca vừa sầm nụ nó không tầm rồng Google form cứ ban chọc sát group tàu hài nó lái dương phía nhà ở sở tá dương phía nhà tầm rung nâng tự ở sở đau rồi biếp nè đồng bày ở quạt bàn thua đội dương chân chẳng là lối dương chanh đi cái lại nâng máu chẳng nhỏ chẳng dương chôn tầm rung đàm này vinh nhé chôn tầm rung đàm này vinh và lối dương chôn cái lại nát đồng bày dương phía nhà xâm rung nâng tầm rung nâng ở sở thua chẳng dương mô cái lệnh mà mơ này tiện đi send để đạp bộ này bộ bạc xoay nó hay bộ nó dừng ai cần nọt bàn ở đây chẳng dừng mơ biện send dừng chạy lưu viên máu và toàn mà tiết nhà tầng ngọt hay nâng khởi tăng window tốt như mũi ok chẳng dừng mơ send nó vừa chẳng ta dừng cua trong phía nhau tạm email ní chỉ email và sau này nhà tầng ngọt nên miền email là bỏ cả lớp rư vừa bỏ rồi bỏ sát cứ dừng ai vay email quát đặt vào chỗ màu một thể hồ gmail ai chẳng hạn đó không mà dừng từ bón tay dương su tha bà dương mình em nặng phải điền sạc video rồi nè trên dương cùi vậy email lắng cùi ngày bà đây dương dương bạch đã thấy cái lại nằng dương miền về thị xã mua tiếp và nghe su bằng phát cứ này nè ngọc này khơi nhà rụng chỗ bãi dương cho dần nặng máu cứ về ao nhỉ
link mua cho dường link nắng cứ dường xem rạp copy ao sa đầm bấy ao quạt cho tới quạt châu tùm rung Google form đối dường bàn phơ mạnh mình chẳng đời sang tùm rung không lớn này dường nhà tụi anh khơi làm quên like chẳng dường chơi lo về quên mới tới họ mới dường cho chị làm bọn đi cái đặt tha shorten URL ban này tha dường thua tùm rung link nắng ở việc clay dường dường trong cắt bằng thoi link nắng ở clay chẳng dường chạy lên đằng máu nè khi nhé khi này tụi anh này khơi nhé clay mùi nhé chẳng mình nghĩ xuống một cái copy chẳng bắt topi dương short chân về hái dương chọn bịa copy copy chứ dương chọn má chẳng việc đặt ha copy to clipboard về lột lại lắm bên này thì dương copy rồi từ hai sao tiếc nè cái nhé cứ copy ba rồi từ hai chẳng nó bây giờ dương copy hết dương bắt về vinh máu dương bắt về vinh máu và to mà tiếc cứ dương dục linh năng tâu tầm lẽ hơi cồn sạch rồi lấy chẳng bắt xong chỉ dương ở miền telegram chỉ mùi sa chẳng dương từ bạc telegram rồi bỏ sạch bạn telegram bỏ sao máu ở tiêu hoa tha nhưng trong tầm lẽ nó không thân nặng nặng mùi tiêu hoa tha đấy cứ chỉ thân nặng là bằng nhóm chồng bạn ta group group này mình chỉ thân nặng bằng nhóm biết nè bạn ta ở tiêu hoa tha nhìn đấy chỉ thân nặng bằng dương chắc nó phải là dương trong nhà tao có lại nha cái đó telegram cái đó facebook cái đó dương châu lại facebook đúng không nhỉ nói dương nhà cho telegram dần chắc dương cho cái lại nâng máu và to mà tiết dương dương cục dương tầm lẽ link ở quạt chứng tầm lẽ link ở quạt dương ai chạy lại click nó còn cầm tờ nó về miền biển này paste thế dương chạy lưu về máu nè cái nhé cái này tụi mày khơi nhé link nó về máu rồi smile của quạt cái nhé và toàn tiếp dương chạy sinh nhà này sinh nhà này sinh nhà send nó sinh nhà pro những chạy máu ở lớp dương cầm toàn chạy dương ai pra nó lơ keyboard cầm tờ bàn chứng bàn này tụi mày khơi chạy right click hay cho dân dân cho control v nó lơ computer có bàn được kìa cái nhé chắc nhà tặng học này right click cho dân ít có bàn được kìa chắc dân cho rồi thái dân cho cái này send cái nhé lập chắc dân send bàn bạc send bàn vào hai chắc bà xanh chỉ con sao nó không còn nó quạt khơi còn chạy lơ link nên tóc cứ control cho bàn này à lấy dân cho ta nó phải để quạt chạy lơ lên nó bị chạy đẹp nè chạy máu nè còn trăm mình plate nè nếu cứ chỉ tầm rung tay đại dương phía tam rồi dạ linh bằng mình vô lấy lên tầng ngọn nế chẳng công xa quát và quát chỉ quát vậy chung hỏi hả lối dương vậy chung đồng tiết mó thà đi nà đi nà ná dương vậy đi nà ná chẳng máu chung quát phết sấy nặng tí đập tí xì thì hó còn tiết quát rơ hay dùm lại nè cầm tên nạc là lối dương rê lối dương Canada chúng xong bây giờ lại nó cứ chậm lại cô bàn thì mũi nữa bà xanh thì dùng cô chậm lại từng bấy tuổi trâu của việt lột ảo đài phù dương cũng nói vô thì mũi trâu chẳng lẽ dùng vô cầm một chia trong đoạn này vĩnh và mang khăn cống dùng vô phải buồn một đón hai cái lại xong rồi thì mũi ông mình lịch vỡ là dùng thuốc á miền tây đây mình mang cái đấy là dùng vô chậm lại không đoạn tiết chứ không chúng chậm lại dương tạo lấy dương sạm mệt còn sạm mệt đấy nè lập tự bạn chẳng quan trọng mờ mờ phần tú nhưng chạy lại use có nè mua phải lâu nói con sơ đi nà nó quạt phơi trâu tẹo mùi thế cứ bạn đọc lơ sang sạch nè chỉ chậm lại để quạt bàn chờ rớt cứ chậm lại thì mũi khó chậm lại thì pi trâu chậm lại thì bấy khó chẳng đi về đây chậm lại thì bấy khó vừa chân châu rung sau lại đã vậy để dừng cầm nọ nặng ok chẳng ca copy link đầm bay bình chun đâm bay bình chun tầm rung sầm nùa nâng ỏi sát cư miền và nặng tế là lão dưỡng bạch chúng nói bằng tốt cư dưỡng châu tứ tông mơ chùm lại đại sao dưỡng thứ ta nó bê đại quạt thứ hái vì tránh bẹp nà ỏi dưỡng chẳng dưỡng tông mơ chùm lại cứ là lão khi bạch tầng ọc bạch đại sàn của dưỡng bạn copy link thầm lá dưỡng bạch đại lão khi bạch chẳng là tôi mơ chùm lại về đây dựng mơ chùm lại là tặng học nghĩa thử vay email làm vinh và tôi mà tiết chôl tam lùng nắp lùng đòi được dùng bạm nắng dương chôl nó có nông dry này nông dry nắng bằng này thay ai cả xa mấy nhắn vì nó store nó có nông nắng chôl dry nắng máu dương nắng tổ rốt tùm rung tay mình nắng ạ dương màn phơ mạnh mấy nhắn cứ vì nốt nó khẳng lớn này hay bằng vì ở khơi nó khẳng lớn này tặng học nghĩa mơ cho con tất vì nó khơi này và ta lâu được xa dương tầm ba mấy viên nào khẳng này chẳng dương cho bác lơ viên máu click đi đó viên đường lột tránh bạc nó ngồi dương vậy nhỉ chẳng dương trong đăng thang ta cũng sẽ dương thư bán còn mà nẹ chẳng dương dương mơ mơ cái lại này cái
lệnh chất questions nâng cư vừa miền bia responses chân cái lệnh này vừa tranh lệnh bì bà này thá miền con sắc bì nét cho rùm thua tệ năng bảo con sắc dương mà rồi nét với cư vì lốt lệnh mà rồi hai dương chạy lâu viết tất là mấy bạc mơ chung buồn na lát thua hai dương sẵn phần tục chân cư dương chạy thật lập nè thì mỗi cứ cái đạn summary cứ data đại con sắc chốt vừa tranh chiếc graph ở dương nè cái nhé average cứ đập pram lơ xam sắp anh ấy ở bạch khoa lập về thì anh ấy còn là chưa tập rang này dương ở thời đại dương thua sơ về dương trong stone step ha ta miền tầm màn phía rối bàn cầu tận tụ sàm sắp miền tầm màn phía rối bàn chóp miền tầm màn phía rối thì cứ về tranh nhau cái lại năng cái nhé chẳng chung mùa này chung mùa thì mỗi cứ chung mùa cứ về miền pin nhé là chỗ thua miền bể bí hay năng đi nà nè cái nhé chẳng pro mà nè say mà nè cái nhé rồi mẹ xem nè chắc mình lột đề tài ở dương mình thấy anh dương mình mạnh quá lấy phù dương trong bàn để phần tụ xa hề chắc dương mà mơ nè cái này nè thì pì dương mơ mới miền ấy cả láng chắc sầm nụ vì tranh sầm nụ ở trên chim mua ở phần năng trên chim mua hái cứ về miền sầm nụ ta sầm nụ dương miền ấy cả láng cái miền thì mua thì pì thì mày mà thấy anh cứ dương mình mạnh quá lấy phù dương mình tâm ở sầm nụ làm vậy nhé dương mà mơ nè cái này nè individual cứ bàn này tha chấm lái robot quát mà nè nằng cứ nô cái này nằng chân chân chật máu này và tóm thế dương nằng khơi lệ cái này ban đây tha one of two ban đây tha mũi không chân nòng pin nè bà sân chỉ con sao dương mà rồi nè việt đã tha one of 100 one of mà rồi nè cái nhé cứ đạn chân chân dương mờ nè thì mũi nằng cái nè chỗ thứ này chúa baby phần tụ quát ban phần mán mà thầy cái nhé cứ dương chân dương quỳ xong mà tụ cái nhé baby họ ban mà thầy bị chạm khai bị thằng nào đó pe mà con này sầm nu quật thừa khâu đó cứ dương ai mở đăng tiền ngon và to mà tiệt nè bịa trong con này cái đó add individual feedback dương trong ai mà tệ dùng bao con sa tam là gì tệ năng nghe chứ dương chạy lừa năng máu dương trong dây tha chia giếm riêng lằng vĩnh của quật thừa ban tích bấy mình chẳng chia giếm riêng lặng vinh rồi có rùm lật mày riêng lặng vinh ok chẳng những chiếc save chẳng bàn này tha dùng mà tay dù bao giờ nâng bàn này tốt đó có đại nè còn nâng khơi ở lâu dương trong thơ mơ nè thì bì dùng chạy lại ná nè dùng chạy nhà bùi mà một máu nó sẽ đáng cứ dùng chạy má nè bây giờ dùng chạy mà sẽ đáng về lột lại nè lịch bì bàn này tha chung mô nè thì bì nè đi nà chẳng thơ mơ mới ta có thơ bà mán bình tú đọc quật phơ ban tập đọc về chứng quật sầm nu để quật trấu sầm nu để quật khó chịu cười nằng chẳng ni hái cứ chưa là biết mơ bình tú rồi bao sạch ok chẳng ca chôn mơ bình tú rồi bao sạch hai dân chôn mơ tận ở đây thà ta quật phơ ban tập mà nè cứ chọc sạch group tập hai mũi tiệt nè từng ao khnề ai bật tài năng á nè bất tài từng ở nước thái đang ngày nắng dương cho bài cất chuột phơi đầm bài chiều viên thanh nẹp xì cất tầm chu mà có dương chuột phơi hù đẹp lại chẳng á na chẳng cứ dương một bác lại nè cái này nghĩ cái đã thá accepting responses tự tu nẹp chuột phơi chẳng dương cho tự tu lấy của nắng hù hay dương bật viêm mau và mọi cất chuột phơi và to tiền của dương ở tầm mưa đại này của dương mình bác của mình ấy đấy của dương ở tầm mưa tài nắng có dương ở đắng này còn tới giờ lỡ có mọi cất chuột phơi cho ra nó có mọi dương còn mọi con miền tầm lọ môi trôi thưa cày kê dữ đấy còn ai xua chầm lại kê đằng chân tới dương đằng máu cứ bật bập bây giờ dương bật hái vì tranh nhà phù của họ nó ban đây thang côn sợ dương nước mình ai thưa bàn tề ok chân là trong đắng dương trôi tụ can linh mạnh mình cái lạnh không tê là cái nam bây giờ đạn nắng trôi tụ can nắng chầm mưa mới dương click mới bị bàn nó nè à lối thì dương bật hái nè bây giờ côn sợ chạy cái nhé ban đây tham nhỉ còn lon và trăm khai nắng cứ ở ai trôi thừa bàn thì chân sở hướng trôi thừa ở bàn này phù hướng bắt tàu hàng ní cứ dùng vật hạt tầm lọt thừa cam và quát đầm bay cả mọi quát ở dưới dưới nó không ca liên sâu ok chứng nhà tầng này ai thừa bàn nắng đang là về để bắt chân ca nay non pi ca prapra ở Google Form nay non pi ca mơ bẩn tú strong bẩn tú bờ sa tam tầm rồng sắc xa bị chậm ngày này cứ bàn chọc sập group tổ hái hơi nhà tập học nên bên sầm nuối ai nhà nó còn comment nó còn YouTube channel bán chẳng sầm chậm rập lý chun po nhà tập học nè prapra tầm rồng đi
tụt tam ở vai đền ở trong bàn học cún bye bye.